Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 12 tarík Septembor 2024, bicíbbaror hóbor. ARC News hóboror surhí: ARSA r hámla, Mog bagir moot. Bangladecór zobinor uore asé dé éntun 20,000 foijjonto Rohingyare US ot dibolla gorér kucíc Bangladecór hókumote. Arkanot Mondu cóorot militari kaunsilor torfóttun hámla goijjé dé íbar mazé becá-becí bondík laikké dé manúic ókkol moot óiye hoiyé Mog bagiye. Arkanor Tentwe cóorot dukkíta boni giyé dé ítaralla becá-becí modotor zoruri óiye hoiyé decítte. Hóboror tofsil. Arkanor Mondu cóoror uttore asé dé Kiyambong hoóde fara, énanot zennán Botoli fara asé, énanor mazé Septemboror 10 tarík 2 baze 32 minitor hálotor mazé ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre zobordos maramari óiye dé, íbar mazé Mog bagir torfóttun 12 zonor uore moot óiye dé, énanore ARSA r torfóttun elan goijjé. Mog bagi ókkol garí ekkán loiyóre mal samana loiyóre aiyér dé thaimor mazé Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA, Al Yakinor fuain ókkolor torfóttun tarár uzu hámla gorí aiccé dé, íbar mazé garí ókkolor luksan ói giyé dé, énanot dó kissú malfottor gom accíl dé, indinore ARSA r torfóttun kobza gorí faijjé dé, énanore yó Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA r torfóttun elan goríyóre aiccé. Mog bagi ókkolor torfóttun garí wagera loiyóre malfottor anér dé thaimor mazé garí énanor mazé becá-becí malfottor accíl dé, énanolla buliyóre Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA, Al Yakinor torfóttun Mog bagir uore hámla goijjé dé, íbar mazé Mog bagi ókkol beggún mari félaiyóre cisbis ókkol luksan óileyo kissú gom accíl dé, indinore ARSA r torfóttun faiyé dé, énanore yó ARSA r torfóttun elan goríyóre aiccé. Ar dhákor torfóttun Arkanor Mondu cóoror uttore ódode Mog bagir gáñthi ekkanore sairó dhákottun gíriyoré ARSA r dhái ar uggúar torfóttun hámla goijjé dé, íbar mazé yó 20 zonor uore Mog bagi ókkol mari félaiyé dé, énanot dó becá-becí gáil óiye dé, énanore yó ARSA r torfóttun elan gorí aiccé dé, énanot dó becá-becí ziañta ókkoló dóri félai faijjé dé, énanore yó elan goríyóre aiccé. Mog bagi ókkol zetarare ziañta dóri félaiyé, tará gáil óiye dé, éndilla énanot dó tará gáil óiye dé, éçe dabai ucút gorí baade taráre bondók banai rakí zaibou dé, énanore yó ARSA r torfóttun elan gorí aiccé dé, énanot dó Mog bagir torfóttun Rohingyar fuain ókkol dóri raikké dé, éndin zodi eri dedde óile Mog bagi dóri raikké dé, éndin ARSA r torfóttun eri dibou hoiyóre yó ARSA r zimmadar uggúar torfóttun elan goríyóre aiccé. Arkan raijjo Mondu cóoror mazé Septembor macor bútore sairgúa fañssúa foijjonto ARSA r torfóttun hámla goijjé dé, íbar mazé 100 foijjonto Mog bagi ókkolore mari félaiyé dé, énanore yó ARSA r torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé Arkan Rohingya Salvation Army Freedom Fighter report. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee kemot asé dé 10 lakor uore Rohingyar bútottun 20,000 foijjonto Rohingya ókkolore US Amerikar mazé dibolla buliyóre kucícot gorí zadde, énanore Bangladecor dui lombor zimmadar Tohid Husenor torfóttun elan goríyóre aiccé. Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasinar thaimor mazé 2,500 foijjonto Rohingya ókkolore US or torfóttun resettlement gorí zaileyó ehónor thaimor mazé 20,000 foijjonto Rohingya ókkolore US or mazé lizaibolla buliyóre Bangladecor torfóttun kucíc gorí zadde, énanot dó IOM or torfóttunó hár thaimor mazé Bangladecor fúañti tákiyóre Rohingyar resettlement babote báfa sinta gorí zaibou dé, énanore yó IOM or torfóttunó elan goríyóre aiccé dé, énanot dó Rohingya ókkolore decót wafes donor mazé 2017 Septembor macor mazé Borma loiyóre, Bangladec loiyóre hábor sonna óileyo wafes deyonor mazé nakamiyab óiye dé énanor dó 2019 mazé yó wafesir babote nakamiyab korona vairusolla bóliyore óiye dé énanor dó 2022 hálotor mazé kissú Rohingya ókkolore wafes dibálla bóliyore kucíc gorí zaileyo kamiyab no dé énanore Bangladecór hókumotor torofóttun elan goríyore aiccé. Ze baki Rohingya kemot tákibo, ítarare cántir torof loi decór mazé cánti aiyé dé óile wafesir babote ham gorí zaibo dé énanore Bangladecór Prime Minister Touhid Hossainor torofóttun elan goríyore aiccé. Yián óiye dé Bangladesh Report. Arkanor Mondu cóoror mazé 9 tarikor hálotor mazé military councilor torofóttun hámla ókkol gorí aiccé dé íbar mazé Mog bagiye bondok banai laikké dé endilla manúic 50 zonor uore mori giyé dé énanore Mog bagir torofóttun elan gorí aiccé dé énanor dó becá-becí gáil óiye dé énanore Mog bagir torofóttun statement có Kaindugar torofóttun elan goríyore aiccé. Arkanor Mondu cóorot asé dé 4 mailor 2 lombor gáñthi zennán accíl énanore Mog bagir torofóttun kobza gorí félail. Éçe becá-becí bondok banai laikkíl dé manúic ó asé dé éçe bútore Mog bagir torofóttun bondok banai laikké dé éçe bútore Mog bagir muhálek ham goijjé dé endilla manúic óddo, endilla military councilor kissú fous óddo Rohingyar hátiyar dóijje dé dhái ó cámil asé bóli hoiyóre Mog bagir torofóttun elan gorí aiccé dé énanor dó gáñthi énanor mazé laikkíl. E ottún military councilor torofóttun 9 tarik Septemboror raitor 9 baze 30 minitor hálotor mazé hámla goijjé dé íbar mazé 50 zonor uore manúic moriyóre becá-becí gáil óiye dé én hoiyóre Mog bagir torofóttun elan goríyore aiccé. Arkan raijjor bútore din bodin Rohingya koumor uore Mog bagiye elzam di diyóre ARSA, ARSO dó military councilor fúañti ham gorí zadde hátiyari dhái beggúnore Mog bagir torofóttun bondok banai laikkíl dé éçe ehónor thaimot military ye hámla goijjé dé íbar mazé becá-becí mori giyé hoi Kaindugar torofóttun elan goríyore aiccé. Arkan raijjor bútore Mog bagi ókkolor torofóttun gáñthi ókkol kobza goijjé dé éçe bútore Mondu cóoror mazé yó becá-becí gáñthi kobza goijjé dé éçe military ye hámla goijjé dé íbar decíttar moot óiye dé én hoiyóre Mog bagir torofóttun elan goríyore aiccé. Yián óiye dé Arkan Army Mog bagir report. Arkanor Tentoi cóoror mazé ehónor thaimor mazé becá-becí refuji boni aái zargói dé ítaralla bóliyore becá-becí dabai ocút hána fina ókkol zoruri bicí óiye dé én hoiyóre UN or nomainda ekzonor torofóttun elan goríyore aiccé. Arkan raijjor bútore hámla ókkol óibar age 2000 foijjonto refuji óileyo ehónor thaimor mazé Tentoi cóoror mazé 7000 or uore manúic begór óiye dé ítaralla bóli becá-becí modotor zoruri óiye dé énanor dó agor thaimor mazé 170 bossá ek mace soil di zaileyo ek cóttar mazé ehón becá-becí soilor zoruri óiye én hoiyóre Tentoi cóorottún ekzonor torofóttun elan gorí aiccé dé énanor dó Arkanor zobinor háñturuwán cóoror mazé din bodin begórola manúic becá-becí boni aái zargói dé énanore yó Tentoi cóorottún rinzarar mazé zanaiyé dé énanor dó Mog bagi loiyóre military council loiyóre hámla ókkol gorí aiyé dé íbar mazé Mondu, Butidong, Punaijé, Ratidong, Aikka oinno oinno cóor ókkolor mazé yó becá-becí begór boni zargói dé énanore yó elan goijjé. Yián óiye dé Nirinzara report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.